niñas y niños, vamos a conocer el sonido de algunos animales que hay en esta hermosa granja. ¿Quieren conocerlos? ¿Sí? ¡Vamos! Miren, miren quién viene. Es el gatito Michi. El gatito Michi hace miau, miau, miau. Miren, miren quién viene. Es el gatito Michi. El gatito Michi hace miau, miau. Miren, miren quién viene. Es el perrito Ricky. El perrito Ricky hace guauf, guauf, guauf. Miren, miren quién viene. Es el perrito Ricky. El perrito Ricky hace guauf, guauf. Miren, miren quién viene. Es el pollito Piki. El pollito Piki hace pío, pío, pío. Miren, miren quién viene. Es el pollito Piki. El pollito Piki hace pío, pío. Miren, miren quién viene. Es el cerdito Ronald. El cerdito Ronald hace oink, oink, oink. Miren, miren quién viene. Es el cerdito Ronald. El cerdito Ronald hace oink, oink. Miren, miren quién viene. Es la vaquita Milky. La vaquita Milky hace mu, mu. Miren, miren quién viene. Es la vaquita Milky. La vaquita Milky hace mu, mu. Miren, miren quién viene. Es el caballito George. El caballito George hace